Kirtan Banana Tanapano Nimamrita Mani Veera Veera Jana Priyau Priyakarau Nimastanau Pujitau Sri Chaitanya Kripa Bharo Bhupi Bhupa Arabhantarakam Vande Rupa Sanatana Sri Gopalakam Krishna Kirtana Vanana Tanaparam Premamritam Vani Radhira Jana Priyam Priyakaram Nirmasaram Pujitam Nana Shastra Vicharanam Dharma Sahasrapakam Lokanam Hitakarinam Tribhumane Mannam Saranyakaram Nana Shastra Vicharanam Dharma Sahasrapakam Lokanam Hitakarinam Tribhumane Mannam Saranyakaram Radha Krishna Padaravinda Bhajananandi Namatvalikam Vande Rupa Sanatano Vidiva Gopalakam Krishna Kirtana Vanana Tanaparam Premamritam Vani Yeah. Ohayou gozaimasu. Hare Krishna Yamunaji, accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisance to Srila Prabhupada. おはようございます。今日は34 Yes。その前にジャイラーダバーダーバーお願いします。はい。通訳僕ですか？まずさんやってくれます。まる Okay. Can we hear each other well? 聞こえてると思います。何も言わないけど。Maruji. Okay. Jayara Damadava Kunjabihari Jayara Damadava Kunjabihari Gopi Janavallabho Devaradhari Gopi Janavallabho Devaradhari Yashodanandana Rajadanandana Yashodanandana Rajadanandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna
Natira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So, should I do all the English first and then you can do everything Japanese? はい。 So, we're reading from the Srimad Bhagavatam Ajamil delivered by Vishnu Dutas. It's Canto 6, Chapter 2, Text 34. Kvachaham kitavaha papo brahmagno nirapatrapaha Kvachanarayane chetad bhagavan nama mangalam Kvachaham kitavaha papo brahmagno nirapatrapaha Kvachanarayane chetad bhagavan nama mangalam Kwa, where, cha, also, aham, I, kitavaha, a cheater, papaha, all sins personified, ユータンプラグ、スピーカーで出した方がいいでしょ brahmagnaha, killer of my Brahminical culture, nirapatrapaha, shameless, Kva, where, cha, also, Narayana, Narayan, iti, thus, etat, this, Bhagavad Nama, the holy name of the Supreme Personality of Godhead, Mangalam, all auspicious. Translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Ajamil continued, I am a shameless cheater who has killed his Brahminical culture. Indeed, I am sin personified. Where am I in comparison to the all-auspicious chanting of the holy name of Lord Narayan? Those engaged in broadcasting the holy name of Narayan, Krishna, through the Krishna consciousness movement should always consider what our possession was before we came and what it is now. We had fallen into abominable lives as meat-eaters, drunkards, and woman-hunters who performed all kinds of sinful activities. But now we have been given the opportunity to chant the Hare Krishna mantra. Therefore, we should always appreciate this opportunity. By the grace of the Lord, we are opening many branches, and we should use this good fortune to chant the holy name of the Lord and serve the Supreme Personality of Godhead directly. We must be conscious of the difference between our present and past conditions and should always be very careful not to fall from the most exalted life. That's it. Yamunaji, finish. ハレクリシナ It's finish. あ、すい English. ません。はい。マイクオフにしてました。シーラ・プラッパーダによる翻訳と解説を読みます。アジャーミラは続けて言いました。私はブラフマン的文化を葬ってしまった恥知らずの嘘つきだ。本当に私は罪の化身だ。すべてに吉祥な主ナーラーヤナの聖なる皆を唱えるに匹敵することが私のどこにあるのだろう。解説。
クリシュナ意識運動を通して、ナーラーヤナやクリシュナの聖なる皆を広めることに従事している人たちは、以前はどの位置から来て、そして現在はどんな位置にいるのかと常に考えていなければならない。肉食者や酔っ払いや女性を追いかける者として、すべての種類の罪の活動をしてきた忌むべき生活に貶められてきたが、今ではハレークリシュナマントラを唱える機会が与えられている。故に、この機会を常に感謝しなければならない。主のご慈悲によって私たちは新しい枝を切り開いているが、主の聖なる皆を唱えるためにこの良い幸運を使い、地上人格主神に直接お仕えしなければならない。過去と現在の状況の違いにいつも意識を向けて、最も気高い生活から堕落しないように、常に非常に警戒しなければならない。フィニッシュ。Kvachaham kitavaha papo brahmagno nirapatrapaha Kvachanarayane tietad bhagavannama mangalam. Ajal Mil continued, I am shameless cheater who has killed his Brahmanical culture. Indeed, I am sin personified. Where am I in comparison to the all auspicious chanting of the holy name of Lord Narayan? Those engaged in broadcasting the holy name of Narayan. Om Agyanam Timirandasya Gyanam Janashalakaya Chakshurum Munitam Jena Tasmai Sri Guruve Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrindo. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Vanchakalpatarubhyascha kripasindhubhyeva cha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhagavate Srimate Lokanatha Swamiti Namane. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhagavate Srimate Bhaktivedanta Swamiti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Sunnivari Paschatirishtani. So, yeah. So this is a part of the 6th canto, chapter 2, where Srila Prabhupada discusses the awakening of consciousness of Ajamil. Hare Krishna. Hare Krishna Maharaj. Nita Prabhu going to translate? Yeah, Kita Raman-sanがやるってさっき Nita is right here. じゃあ、yes, yeah. じゃあやります。はい。Maharaj is going to translate. Yes. Okay, can you hear me well? Yes. Okay, so I just started by saying that this part of the 6th canto, chapter 2, Srila Prabhupada discusses the awakening of Ajamil's consciousness. で、今日はシューラ・プラパダはアジャミラの意識が目覚めたことについて語られています。Meaning that for anyone who wants to make some kind of progress, practically speaking, in everything, whatever we do, we have to recognize our present condition. で、私たちもその成長をしていくには過去と、今の状況、あらゆる面に関するその今の状況というものをよく認識しなければなりません。For example, when we performing the Manasa Seva for the deities in the morning, we actually reading aloud to deities. We saying,
that I have been envious of Krishna all my life. で、心臓崇拝の時に、祈る言葉があるんですけど、その最初の部分で、私は以前、クリシュナに妬みを持っていましたと。I am saying I have been aimlessly, without aim, without direction. I was passing through all these different places in the world. I don't remember how many lifetimes, and I was keeping envy of Krishna. で、目的もなく、さまざまな場所を生まれ変わり、死に変わりして、さまよい歩き続けてきたと。その間ずっとクリシュナを妬み続けてきました。For example, it's very interesting that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he actually defines even Maya, different forms of illusion, to be a certain dharma, a sub-dharma. Not dharma pertaining to Krishna consciousness, but some other form of social dharma. で、そのバクティシダント・サラスバティは興味深いことを言ってるんですけど、どんな場所にいて、どんなマーヤであろうが、それなりのそのダルマ、従うべき、ものというものがあると。And he also mentions very interestingly about a form of recollecting images of life. He recollecting image, retaining impression. Retaining means like keeping a impression for a long time. Retaining. Memorizing impression, being affected by that impression, and this way being conditioned by that impression for a very long time, sometimes for lifetimes. で、その過去を、行ってきたさまざまなその印象を培ってきたその過去の印象の影響を受けると。So basically, any form of material life is full of impersonalism. で、基本的に、物質的な生活っていうのは非人格主義的なものが基盤となっています。And even other forms of knowledge which are not connected to devotion, they are actually cultivating. There is another interesting word Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur talks about. He talks about extinction of individuality, like destroying individuality. That all these different forms of other spiritual or not spiritual but seemingly spiritual practices or behaviors, they are cultivating extinction of individuality to get rid of the personality of individual person. さらにバクティサント・サラスバティは興味深いことを言ってるんですけど、そのインディビジュアリティ、個別性というもののその延長線上にある。Sorry, I cannot understand the extinction of individuality. No, previous the sentence. First, I was saying that so from I don't understanding the in context. Yeah, this from the previous context. You said so the any Maya has the dharma. Yes, there are certain sub-dharmas. Then なんだっけ忘れた、I forgot. Then previous impression.
Retaining impression. Retaining means to kind of keep the impression for a long time. That's the retaining aspect of impression. Yeah, then? Like put a delay on impression and you hear it and remember it and goes on and on. Yeah, and then how related And then Dharma? I'm saying that they are sub-dharmas which are producing the effect of destroying individuality. Means actually Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur talks about extinction, like extinction of an animal, right? There's no more species of extinction. So extinction of individuality of living entity, destroy individuality, take it away, make things impersonal. ああ、もうちょっと話の文脈が全然理解できてなかったんですけど、その言ってることが。マヤ、いろんなマヤにダルマがあるっていう意味は、それぞれ傾向があるって、同じような傾向があるっていう意味で言ってるんだと思うんですけど、何度も何度も我々はちょっとまとめると、過去からいろんなところに生まれ変わりながらいろんな体を転生してきて、その中でいろんな過去の経験のその印象を記憶していて、それがその記憶に従って突き動かされていると。で、それは非常に非人格的なものであって、一人一人の個別性とか、その個性とか違いとかっていうものが、失われて、非常に非人格的な、で、同じようなその傾向に突き動かされて、いる状態であるっていう、その過去の記憶によって、でそれが、非常に非人格的なものであるということです。Yes, sorry. You know, then Maru, then there's another three words which are explaining interestingly. Atheistic, like atheistic, right? You understand? I don't know. Atheistic, atheism. I don't know. Sorry. Atheistic means no God. You know, there are people who are atheists. They think that God doesn't exist. Atheist. Yeah, atheistic. 無神論ですね。Fruitive means, you know, we say in Srila Prabhupada mentions fruitive activities, right? Yes. So Bhaktisiddhanta Saraswati he puts three words together: atheistic, fruitive, ritualism. で、無神論的、見返りを求める。Atheistic, fruitive, ritualism. で、儀式的、リチュアル、儀式的。This is almost like a sarcasm. It's like he's funny. You know, he is defining all the Maya, different forms of Maya. で儀式的に、形式的に、無神論的な、形式的な、そして、見返りを求める活動ですか？ Yeah. So, for example, Ajamil, he had a Brahminical qualities. 例えば、アジャミーラには、ブラーマン的な質があったと。And he was, to a certain extent, knowledgeable. で、ある程度知識を収容していたんだ。And unfortunately, because he took a posture is another interesting way how we can understand how person can become controlled by Maya for a long time. で、ポスチャ
Posture, when you take asana, right? That's a posture. Asana is a posture in yoga. で、ヨガで、こう、ポスチャー、ポーズ、ポーズがあるわけです。いろんな。 Pose, yes. Posture is a pose. So imagine that living entity take a posture of illusion. And he keep repeating that he's inside of this illusion. And it's a posture, actually. He stand in a posture of his illusion. で、その生命体っていうのはマーヤの中で、それぞれマーヤ、なんか決まったポーズをとってると。ようなものだと。So it can be either a posture which is bad for your spiritual life, or it can be posture good for your spiritual life. でそれは、精神生活に、そぐわないポスチャー、ポーズもあるし、精神生活に、向いてる、そういうポーズもあると。And sometimes you can take that posture for a very short moment, and you change that posture, or you can keep that posture for a long time. で、あるポーズは、ずっと長くやってられるポーズがあると。あるポーズはそうでないと。So, and it's described in previous verses that there are certain things which changed Ajamil's consciousness from his demoniac consciousness into a consciousness where he actually recognized, I am in complete Maya. で、アジャミーラは、それから、邪悪な質を育ててしまったと。Number one, that he had the association of devotees. で、He had association of the devotees of the Lord. He had association for a moment with the Vishnudutas. It was a very strong impression for him to see the beauty and opulence, spiritual impression of seeing and have a personal association of the Vishnudutas. で、sorry, I don't understanding the content from the previous that you said. First, you said Ajamila had the demoniac qualities. What changed his consciousness from the demoniac mentality で、 into 邪悪なその、心情から、ビシュヌドゥータスたちとの交際によって変わった。Srila Prabhupada explains through the different purports, previous purports, and also that there was a reason why Ajamil changed his consciousness. で、アジャミーラがなぜ意識を変えることができたのかと。それはシーラ・プラパダがそのことを語っています。He had the association of devotees, the Vishnudutas. で、ビシュヌドゥータスというそのディボティと交際したことによって彼は意識が変わったわけです。And he had the association of the holy name by chanting, by remembering Lord Narayan. で、主の聖なるナーラヤンという聖なる皆を唱えたことによって。And Srila Prabhupada directly says in previous purports that because of this, because of the credit of his spiritual activities in previous lives, in previous experiences, he was able to understand, or he reacted towards the positive impression of seeing a spiritual person in front of him. で、そのポジティブな、肯定的な、良い印象を培ったと。So that created the reaction in him
that he became regretful. He felt so sorry. He wake up to understand the contrast of his sinful life and contrast of the mercy of the devotees and mercy of the spiritual environment. で、そのアソシエーション、良い、そのディボティとの良いアソシエーション、その出会いによって、そのスピリチュアルな雰囲気に、触れ合うことによって、そこで、自分が過去してきた罪なことと、行ってきたことを非常に深く反省することが、後悔することができたわけです。っていうのは、そういう出会いによって、その、対照的に、コントラストされて、それによって、自分の罪深い生活っていうのを、認めることができたわけです。So Srila Prabhupada is also mentioning in this purport that it is very important for us to always remember that through what kind of transformations we went from our previous experiences. で、過去からどうやって自分が現在のような生活に生活を変えることができたのかと、そのことをいつも覚えて、過去、昔の自分と今の自分を比べて、その今のより良い状況というものが、いかに、もたらされたのかということをいつも考えなければならないと、プラブパーダは、今日の解説の中でおっしゃっています。So just like in yoga, you practice a yoga asana. で、それは、ちょうどヨガのアサナを訓練するようなもので。And for example, body can be completely deformed or very inflexible, very not aligned. で、そのヨガの修練によって、体を動かして、全然違う体の、を作ることができるわけで、非常にその柔軟性のある体に、変容することができるわけです。So we have to work at that posture, at that asana to become, by practice every day, become better at it, to make it more straight, make it more perfect. で、そのヨガのポーズにしても、毎日、もっとまっすぐ立てるように、正しい、ポーズが取れるように、毎日訓練しなければならないわけです。And we have to keep practicing every day. で、毎日、訓練し続けなければなりません。Because if we not keep practicing, then the posture will gradually decline again by the influence of natural influence of material energy. で、毎日、訓練続けなければ、元の体の状態に戻ってしまうわけです。So devotee, he also, it's the same thing for a devotee, he practices devotional posture. ディボティもまた同じように、献身的なその、何ですか、ディボーショナルなそのポスチャー、献身的な、なんていうんだろう、その体作り。For example, sadhana bhakti means that we are repeating certain devotional activity. We are creating a posture in us. We stand in that posture of devotion. We practice. We make it stronger. で、ハタヨガで、そのポーズを毎日、訓練して鍛え上げるように、同じように、献身奉仕の、サダナ
その訓練、献身奉仕も同じように鍛え上げていかなければならないわけです。Just like reading from Srila Prabhupada's books also it creates an intellectual posture for us. で、プラブパダの本を読むというのも同じような何ですか体作りに例えられるわけです。You know, all the words, they are chosen by the great acharyas in a shastra. They are very carefully chosen words, and they are also words which takes a lifetime of realization to choose those words of an acharya. で、その経典の言葉というのは、歴代のアーチャーリアたちによって注意深くこう選別された言葉であるわけです。So, when we read from Srila Prabhupada's books, or when we read anything written by the great acharyas, for example, by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, we are putting our consciousness and our mind and our intelligence into a posture which is already created for lifetimes of those great souls. で、そのシュラ・プラパダの本に書かれている言葉というのも、もう、歴代のもう歴史的な偉大なアーチャリアたちによっても選び抜かれたそのポスチャー、旗画でいうその、ポーズの取り方、もう極められたポーズの形であるわけです。And by chanting of the holy name, because the holy name is Rasa Raj, the holy name contains all the great qualities of transcendental reality, transcendental world. で、主の聖なる皆を唱えるというのもしかりです。聖なる皆というのはラサラージと呼ばれているように、すべてのあらゆるそのバクティの中にあるテイスト、味わいというものがすべて内在されているわけです。All the devotional attitudes, rasas, they are contained in the holy name. すべての献身的なそのラサが主の聖なる皆の中に内在されています。And all the spiritual variety, all the different things manifested in spiritual world, the details of the landscape of the spiritual world, that's contained inside of the holy name. で、主の聖なる皆の中に、スピリチュアルワールドの情景がすべて、もう内在されています。So depending on how we chant the holy name, we can go on expedition of consciousness. Sorry. Depends on how we chant the holy name, we can go on expedition, like go into deep space of the holy name. それは我々が、どういう唱え方、主の聖なる皆の唱え方をするかにかかっています。それによって、どれだけ、聖なる皆の中に、その世界、その空間の中により深く、どれだけ深く入ることができるかであります。Experience a great transcendental adventure. で、偉大なる超越的な冒険の旅であるわけです。But most importantly, the holy name will make us very strong against material energy. It will really support the posture, the standing in my own spiritual practice against the influence of the material energy.
で、物質的なエネルギーの影響力に対する、ベストな、最高のその抵抗力になるわけです。主の聖の皆を唱えるという、その、そうですね。そういう、体づくりであります。By practicing Hatha Yoga, my body starts to look very good. で、ハタヨガを、修練し始めると、姿勢も良くなりますし、何ですかMaybe it will develop a very strong comfort zone for a person who practices Hatha Yoga. Feels very good. で、ハタヨガを修練することによって、一人一人の非常に、快適な、コンフォートゾーンを築くことができます。And it makes me look younger. で、若々しさを保つことができます。So it quickly, there's a result of some kind of a surface appearance, surface of good appearance and feeling of the person. で、その人のその、いい印象が、表面に現れます。But it doesn't do anything for the internal posture. It doesn't give us the internal standing in spiritual realization and connection, deep connection with the all the different affairs pertaining to development of devotion. Sorry. It doesn't give us. By what? It doesn't support the internal posture, the posture of the heart, of which and all the different things which are connected to actual devotion and development of bhakti. で、バクティを育てるための、内なるその、ポスチャーを確立する。その助けにはならないわけです。けど、For example, Vaishnava is very affectionate by nature, by practicing chanting the holy name, by exposure to deity worship, by association of the devotees, the heart becomes changed, softens. で、by Vaishnava By association of the Vaishnavas. で、バイシナバとのその交際によって、by association, then by association of the devotees, by experiencing deity worship, for example, Archana, by practicing all the devotional, by practice different forms of devotion, then our heart becomes softened. で、心が柔らかくなります。そのディボティとのその交際、またはディティオシプなど、アルチャナなどに触れることによって。So there are different internal transformations. で、内的なその、変容というものを遂げることができます。We become affectionate to each other. で、お互い非常に思いやりを持つことができるようになります。We become compassionate. Compassion. Compassionate. Yes. 思いやりを持つことができます。We become emphatic. Emphatic means we start to care for the other person and try to see his condition. で、他の人のことを気にかけることができるようになります。We also start to experience different levels of humility. で、様々な、謙虚さのレベルを経験し始めます。So all these are different, also different small postures.
inside of the realm of devotion. で、まあ、内的なディボーション、まあ、献身のその、まあ、いろんな階層という、そういう、まあ、ポスチャー、ポーズがあります。Further up, the sense of discipline, for example, becomes stronger. ディシプリン Yeah, sense of discipline. そ Understanding の、 of 例えば discipline. その、忠誠心、忠誠心というものが強くなったり、And self-control で、自己支配。against the invitation of illusion, invitations of Maya. で、マーヤの誘いに対するその抵抗感、抵抗力。When Mother Malati was here, I was asking her, can you please write me something for remembering on piece of で、マラティマがここに来られたときに、何か言葉を書いてくださいと、そう、お願いしました。and she wrote, always refuse the invitations of Maya. で、彼女が書いてくれた言葉は、いつもマーヤの誘いを拒否すると。そういう言葉を書いてくれました。So, in order for us to have that sense of understanding by instinct, this is illusion. This is not coming from the spiritual world. This is from material world. By instinct, immediately understand. That's Maya. I refuse that. その、マーヤの誘いっていうのは、いつももう簡単にしょっちゅうやってきます。で、 I will not cooperate with this illusion. で、その幻想とは、決して、幻想には協力しないよと。それを拒否する。So, the Sankirtan devotee, by just simply chanting the holy name, by reading from Srila Prabhupada's books, by decorating his heart, decorating his intelligence, and by the help of the power of the acharyas, by reading those words from the Srimad Bhagavatam or Srimad Bhagavad Gita, the acharyas will mold us into a shape, into a form of devotee. Molding, like we are like a sculpture. Prabhupada is the artist who creates, who uses the conditioned soul, and by association with his literatures, with his writing, with his program of ISKCON, we become like a, object of his art. で、そのサンキルタンディボーティーは唱えるなど、主の聖なる皆を唱えたり、またはバガバットギーターやバガバタムを読んだりすることで、ハートにその知性という知性をまとうことができる。アーチャーリアの慈悲によって、知性をまとうことができます。そして、そのシューラ・プラッパーダやそのアーチャーリアは、その、何ですか、献身的なそのアーティストであって、私たちのハートを、何ですか、なんて言えばいいんだろうな、難しいな、モールディング、飾ってくれる、こう、その、美しくその、献身的な、献身奉仕というその枠組みの中で、すいません、ちょっと難しいです。So, when I'm standing on the street as a Sankirtan devotee, and I have to prepare myself for that by reading, by chanting.
で、私は、まあ、外にサンキュータンに出かけるときには、唱えることを、によって準備しなければなりません。So that posture of the intelligence, the posture of the mind, posture of consciousness is helping me to invite the conditioned soul to association with me. It actually attracts them. で It,、知性というポスチャー、マインドというポスチャー、その意識というポスチャーを、まあ、準備、すると。それによって、道で出会う人に非常に魅力的になることができます。because so many times I'm on the street, I feel that my posture is completely exhausted. I am now worthy of nothing. で、時々、まあ自分のポスチャーが、まあポーズが、めちゃめちゃ、であると、まあ、もう完全に、なんですか、まあ、疲れ切ってしまって、ガタガタになってしまう。そういうことに気づくときがあります。Then you have no other choice because suddenly you become nothing. You become like somebody who nobody sees. So you cannot stop anyone. And even conversations, which can be actually positive, turn into the other person controlling me. The Maya start to control me. で、そうなるともう自分が、まあ、コントロールが効かなくなってしまって、他の人が自分を、まあまあその会話をコントロールされてしまうようになるわけです。マーヤによってコントロールされてしまうようになるわけです。So then I have to go read, and when I read even for 5 minutes, suddenly I'm again worthy of that transcendental food received from the 5 minutes of reading. And suddenly that gives me the ability to connect the frequency, that I can attract another two souls, some or other. で、それで、そうなるともう一旦止めて、戻って、5分間、本を読むと。それによって、また再び、スピリチュアルな、まあ、超越的な周波数に、何ですか、波長を合わせることができて、そこからまた超越的なその魅力を取り戻すことができて、その超越的な魅力によって、人を、また次、二つの魂、二人の魂をその超越的な魅力によって引きつけることができるようになります。Srila Prabhupada writes in the purport of this particular text, he says that it is the duty of everyone who is recipient to the mercy of the holy name, we have to distribute. で、主の聖なる皆を唱配らなければならないとシーラ・プラパダは書いています。But in order for us to be able to distribute, we have to be ready. We have to have that strength. で、その聖なる皆を唱える、配るには、それなりの準備が、準備を整えなければなりません。That means that we have to every day work hard on that devotional posture. Alignment, to really work on the alignment, transcendental alignment, to make myself become very straight spiritually. で、そのためには毎日、一生懸命その努力をして、
その調子的なその、ポーズをきちんと取れるようになりなければなりません。Because the material world is very, very powerful. っていうのは物質世界っていうのはとても強力です。It is so profound. The world of illusion is so profound. Actually, Lord Brahma created first all the facility for the conditioned soul to live in illusion. He created all the different situations, all the different attractions first, before the jivas actually even became actuated, before they become vacant. で、ブラフマーはこの物質世界のまず最初に、すべてのそのマヤの何ですかそのファシリティ、環境を作ったわけです。そこで、ジーバーが、マーヤの中に溺れることができるように、そういう、環境を整えたわけです。And they are infinite frequencies in material world, like channels, radio channels. If I desire something material, instantly there's opportunity for me to enjoy that desire, to fulfill the desire. で、物質的な望みを持ったならば、それを満たす、そういう便宜が与えられるように、そういうふうに、それぞれのその波長に、合った状況というものが用意されるわけです。For example, someone who practices spiritual life and he elevates himself to more sophistication in life in general. で、sorry. You know, when you practice spiritual life, you chanting, you reading, you practice discipline of being vegetarian, you become better human being. で、チャンティングしたり、ベジタリアンを維持したりすることによって、より良い、人間になることができるわけです。So with that qualification, you can also enjoy better Maya. で、それによって、more higher class of Maya. で、高いクラスの、レベルの高いマーヤを楽しむこともできるようになるわけです。それも可能です。You know, so the temptation for material enjoyment will never stop. で、物質世界のその誘惑っていうのは、決してとどまることはありません。And if it's already controlled by a discipline, that it's not physical anymore, you know, that we already maybe graduated to not enjoy the physical materialism. で、あからさまな目に見えた物質主義、物質的なその、快楽を求めるっていうのは、私たちはもう卒業しているかもしれません。There will be other subtle platforms of gratification. でも、目に見えない方の、感覚満足というのがまだあります。For example, interesting thing about Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur choices of words. He defined the attachment. He describes the attachment to material energy in three ways: body, mind, and society. でバクティサンタサラスバティは、マーヤのその、感覚満足というのを、体、心、社会という3つの、レベルで、説明しています。You know, we understand that even in our devotional circles, we have tendency to want to be attached to the prestige of the social prestige, to be honored by others. Desire for honor in even in the society, in our spiritual society. で、Desire for honor. イスコンのスピリチュアルな社会の中においても、
まあ、いろんなその自分の名声などを求めるとか、そういうことがあります。The need, actually, the need for honor. That sometimes we experiencing the need to be honored. オーナ Honor means honored to have a position, respectable position in society, in a Krishna conscious society. ー。で、まあ、クリスチャン意識の、まあ、社会の中で、まあ、尊敬、に値するような、そういう立場につくという、そういうニーズ ?We need? Yeah, that's attachment. そういう、まあ、執着があると。So that's what I mean. But he explains Maya that at the basic attachment, mind, body, and society. We Yeah. attach to the societies what people think of me. で、バクティサン Think タ of サラ me. バティは、その、まあ、基本的な、そのマーヤっていうのは基本的に、体と心と、まあ、ソサイティ、社会、I want everybody to think that I am special. まあ、そういう3つのレベルでの執着があると言ってるわけです。で、その社会、におけるその執着っていうのは、自分は、まあ、尊敬に値する人物だという、そう見られたいという執着です。Or I'm thinking, oh, this person is lower than me. で、この人は自分より劣っていると、そう感じたい。Or I want higher association. And I don't care about the other who don't have the spiritual power, so they don't mean anything to me. で、私はより高い、まあ、交際、スピリチュアルな高い、まあ、段階にある人の交際だけを求めると、まあ、低いレベルのやつは私には関係ないと。そんなやつらとは私はまあ気にしないと。But actually, through the association, through sadhu sangha, by connection of the hearts of the individual souls who are connected in association, Krishna reaching through the heart of those souls to us. And it doesn't matter if the devotee is very advanced or not so very advanced. The important thing, the devotee is sincere. で、ディボティがその高い段階にあるとか、低いレベルだとかっていうのは全く関係ありません。まあ、どれだけその真剣にやってるかというのがポイントで、あるわけです。ですから、そのディボティがその心と心が触れ合うたときに、そこにクリシュナが入るっていうか、まあ、そこにクリシュナがある、内在、なんて言えばいいんだろう。まあ、そこでクリシュナ、と、まあ、つながることができるわけです。So Krishna always is trying to make arrangement inside of the society to create groups of devotees, to congregate the devotees together. Krishna is trying inside of our society, Krishna is trying to create groups. で、クリシュナはその社会の中で、私たちの社会の中で、グループを作ろうとしている。And inside of the group, when the souls meet, when the jivas meet, で、そのグループの中で、ジーバ、魂と魂がまあ、触れ合うと。Then Krishna reaching, he will reach through the heart and he will give us realizations. で、そうやって、魂と魂が触れ合うことによって、そこにクリシュナが届くわけです。で、そこにクリシュナがディボティとディボティがのハートとハートが触れ合うことによって、そこにクリシュナに、届くわけです。その時に、まあ、そういう方法、まあ、
そういうものを通じて、ディボーティーにその悟りをクリシュナが与えます。And he will give us the impression. He will give us a very beautiful impression, good impression, positive impression. で、ポジティブな印象をクリシュナはそこで与えてくれます。And which will give us hope and gives us power to continue practice. で、その訓練をし続けるという希望を与えてくださいます。So, for example, at the temple, we have now the temple vision team. That's one group which is supposed to lead the function of the temple. And that's a group of devotees that Krishna wants those devotees to come together and to associate, to have sangha together, and to visualize how, with the help of Krishna's help, with Krishna's help, to visualize the most best way of progress for this temple. で、例えば、お寺にはその、TVT というそのリーダーシップのグループがあるんですけど、その中で、クリシュナが、sorry, could you repeat again? The TVT, the Temple Vision team, Krishna is created that group. で、テンプルビジョンチームという TVT というチームをクリシュナが作ってくれました。To have sangha of those senior devotees, and then he can, when the devotees are together, he can help through the connection, through that association, he can help to create the impression how to lead the temple, what to do with the temple to things progress. で、テンプルが育っていくためにどうしたらいいのかというテンプルを引っ張っていく、統率していく、そういうグループです。And same thing is with the departments. For example, there is a group which is connected to the Archana, the devotee, the group which is connected to deity worship. It's also a group of devotees who should meet and have sangha, have association, and through that association get a very good impression from Krishna, from the heart, how to enjoy and become happy in that service. で、また、その DT ウォーシップのチームがあったりして、そこでも、どうやってクリシュナ意識で、DT ウォーシップでハッピーになるのかということをクリシュナが導いて、教えてくださっています。And same thing with the Sankirtan devotee team. Also a group of devotees who should meet and discuss, have sangha and discuss things related to the book distribution and Harinam, and this way become inspired by Krishna within the heart, together in sangha, to continue that service. で、また、本配りのサンキルタンディボーティのサンガもしかりであるわけです。お互いがその奉仕をし続けることができるように、そういうサンガアソシエーションを持ち続けるべきであります。So, the idea is that the devotees have to come together in congregation. They have to congregate and they have to be sincere in that association. で、その交際に、真剣に、付き合わなければならない。Be honest and sincere. で、正直で、真剣、誠実であるということです。Just like Ajamil, he became honest and sincere at one moment. で、それは、アジャミラが、誠実で、正直になったように。
And in association of the Vishnu Dutas and association of the holy name, he changed his heart and he recognized the illusion, the grave mistake he made. で、そのビシュヌドゥータスたちとのそのアソシエーションによって、自分が今まで間違ったことをしてきたんだという、ことに気づかせて、気づくことができたわけです。Yes, and this way he qualified himself to go back to Godhead. そのようにして彼は自分を、神のもとに帰る、そういう資格をまた手に、そういう資格を手に入れたわけです。So, considering all the sin and all the offenses he made, he was purely mercy case, product of mercy, Krishna's mercy. で、彼は、純粋なクリシュナの慈悲を、Sorry, I don't understand. With all the sin he did, all the offenses he made. で、あらゆる罪、オフェンスを、彼は犯していて、He was a pure mercy case. 純粋な慈悲の、彼は、場合だと、ケースだと。Product of Krishna's mercy, you know. で、クリシュナの慈悲。And we all are products of Krishna's mercy. で、私たちはみんなクリシュナの慈悲の、賜物であります。And Prabhupada is saying we have to always remember that we are fallen, that we were so fallen. で、私たちは本当に堕落していたということをいつも覚えてなければならないとプラパダはおっしゃっています。And that it's a great mercy upon us. で、私たちは偉大な慈悲に扱った。Srila Prabhupada's mercy. で、シューラ・プラパダの慈悲によって。The mercy of a pure devotee. で、純粋な献身者の慈悲。A devotee who is not affected by any kind of duality of attachment to body, mind, and society. で、体と心と、社会におけるその、あらゆる種類の執着から、解放されている人。The magic of Srila Prabhupada was that he gave attention to every individual soul in the temple without making distinction, difference. で、シュラパダは、みんなを平等に、みんなに平等にその慈悲を与えて、くださったわけです。And that is the attitude of a pure devotee, and that's how Srila Prabhupada win a heart of everyone that he met in contact. で、彼は、出会った人を、ディボティ、みんなにですね、分け隔てなく、与えてくださったわけです。So I would like to stop right here and thank you very much for the opportunity to be able to speak to Srimad Bhagavatam and have the association of devotees and have the association of the great personalities inside of the Bhagavatam also. で、バガバタムを語るそういう機会を提供してくださった、皆さんに、ありがとうございます。そして、バガバタの中にいる、偉大な魂、バシナバに感謝を述べたいと思います。And so, if there's any realizations or contributions or any comments, any questions. 何か質問とかコメントありましたらどうぞ。Okay, so we stop right here, okay?
じゃあ、内容なので、これで終わりにしたいと思います。Mataji, thank you for translation. No, thank you for ありがとうございます。 very inspiring you gave to hope for us. Thank you very much. I'm very appreciate. I I don't think I deserve this kind of appreciation, but I'm sorry about my cluster word phobia. cluster like creating long sentences which are hard to translate. Yeah, sorry that I'm not good enough for. No, you're great. You're great. I just have to learn, the art of speaking more simply. But actually, it's so interesting how we have so much wealth, so much power of wealth in just a little bit of knowledge from smart part of the Bhagavatam, and there's just so much of power that can easily transform us. We don't need to go anywhere for anything else. We have everything here. まあ、どこの、外に、なんかいろんなものを求めて、さまよう必要はありません。すべてがこのバーワタムの中にあります。本当に素晴らしい宝がこの中にあるんです。ほんの少しのそのバーワタムの中のほんの少しの知識でもですね、その片鱗に触れただけで私たちに多くの恵みとその心にその栄養というかその心を変容させてくれるそういうものがそういう宝がこのバーワードの中にはあります。他に求める必要はありません。Thank you very much. Thank you so much, Manaji. Thank you. Hare Krishna. ハレクリシナ、ありがとうございました。ありがとうございました。ラリクプラブ。明日は2回プラブお願いします。はい。よろしくお願いします。ハレクリシナ。なあ。